Afuu sicco qasi'ra hoongummoro ga'a ilamate dagganno ilama kaayyo lowoti afalama gede ikkite ba'anno. Afoo agadha hoongummoro ayimmanke ba'anno. Afoo agadha hoongummoro woganke billaallitanno. Afoo agadha hoongummoro mittimmanke qarru giddo e'anno. Afoo agadha hoongummoro toshe buunce baalu baxi gede ikke lulluqqannonke, lulluqatannonke. Afoo agadha hoongummoro ga'a bushshe daggannota gargadhine dandiineemmo wolqanna hirba diafi'neemmo. Afoo agadha hoongummoro mannunni gede'nine ba'neemmo. Afoo agadha hoongummoro uminkeha shine manniha kajjeelleemmore yogorreemmore ikkineemmo. Afoo agadha hoongummoro qaaqquullinke kaimansa, ayimmansa affannokkire, huwattannokkire ikkite lophitanno gede faro fanneemmo. Afoo agadha hoongummoro annuwanke waagunni kakkalanta abbitino raantanna halaale doogote hunneemmo. Afoo agadha hoongummoro ba'annokkiti mitteno dino. Afoo agadha hoongummoro techo ku'lineemmoti ayimmanke, mayimmanke, balchoominke, galtinonke, heeshshonke mitiimmate giddo e'anno. Afoo agadha hoongummoro sidaamimmanke lowo qarri giddo e'anno. Konni daafira afoonke seeraancho doogonni qucu'mi assine agadhino sokka'yaati. Macciishshe gattuta. Ayirradda Tiktokete maate'ya, Sidaamu afoo hajo lainohunni shiimare hala'lado hasaawa Feesbuukete borreessoommo borronna Tiktokete live hasaambummota xaphi asse duuchu manni la'nokkihu macciishshara tonaaleyo daqiiqi geeshsha adhitanno viidiyo ofiishaale yutuube'yara hogowoommo. Konni daafira yutuube'ya bayote aana aleenni linke woroommona kowiicho profayile'yawa martinanni woyte yutuube'ya noona hattenne qassine sabiskiraybe assatenni noo sokkano macciishshitine macciishsha calla ikkikkinni afeyokkihurano afisiissinanni gedenna afuu lophonna bowirrera annu anni'ne qeecha'ne sidaamimmaye fultinanni gede ayirrinyunni qaagiisseemmo'ne.